apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini kemarinan Aye pas nyari ondel-ondel ketemu ondel-ondel jualan permen lollipop teman-teman. Wah, mantep teman-teman. Pasti enak tuh lollipopnya. Penasaran pan? Nih lihat aja teman-teman videonya. Teman-teman, seperti biasa tiap sore Aye pasti muter-muter jalan-jalan sambil nyari ondel-ondel teman-teman. Tapi Aye lagi ngaso dulu nih di mari nih. Ya sembari nungguin ondel-ondel sampai tahu ondel-ondel lewat sini nanti ye. Aduh capek bener teman-teman. Tiap hari kudu nyari ondel-ondel. Tapi kagak apa-apa dah. Demi pecinta ondel-ondel nih teman-teman. Tar dulu dah, dengerin dah. Kayaknya ada ondel-ondel nih mau nyamperin kemari. No, Pan, no. Tapi kok dia kayaknya jualan deh teman-teman. Tuh dengerin dah. Lollipop, lollipop. Siapa yang mau beli lollipop? Lollipop ayo. Jualan permen lollipop teman-teman. Mantul. Po, sini po. Hah, mau beli lollipop bang? Mau? Iya dah sini. Mau beli berapa bang? Mau beli banyak ada po. Ada. Sebenarnya mah ini Aye kagak jualan bang. Cuman gara-gara Aye kemarin beli permen lollipop banyak ngeborong. Ya terus Aye sakit gigi. Sampai Aye batuk. Terus suara Aye serak. Jadi Aye jual-jualin aja nih bang. Waduh, jadi ngeri Aye pengen beli. Kagak kok bang, kagak kenapa-napa. Aye aja yang makan nih. Enak kok bang, enak. Loh, katanya batuk, terus sakit gigi. Kok masih dimakanin sih, Po? Katanya dijual. Lah, habis enak sih. Jadi abang mau beli berapa? Ya udah, Aye beli 2.000 nih, Po nih. 2.000? Waduh, kagak dapet bang kalau 2.000 mah. Goceng harusannya. Iya, tapi Aye cuma punya 2.000 dulu nih, Po. Boleh kagak? Ya udah dah, 2.000 mah dapat. Nih, yang ini nih. Loh, yang ini kecil bener. Tadi yang Po makan kan gede. Iya, itu harusnya kan harganya 5.000. Nah, itu bekas Aye. Tinggal dikit mubazir bang. Habisin gak apa-apa dah. Aye jual 2.000. Loh, parah bener sih Mpo. Aye dikasih sisaan. Lah lagian abang, orang permen harganya 5.000. Goceng bang, goceng. Ini mah ditawar 2.000. Pengen beli tapi kagak punya duit. Udah Aye mau pulang dulu ya. Lah Po, bagaimana urusannya ini? Ya ampun, masa Aye dapat permen bekas Empo. Oi Po, jorok banget ini. Ampun dah. Aduh, mana bau bener lagi si Empo.